Amor. Dagingnya empuk banget. Oh, ini baksonya Mbak Nur, mantep banget. Ini aku pesen yang bakso kikil, guys. Lihat baksonya gede banget. Sama ini ada gorengan tempe dan bakwan. Ini pesanan suami aku. Nanti aku pesen mie. Bukan mie. Nasi burung dara. Belum datang. Ini bakso kikil. Itu kikilnya. Mantap, guys. Segar banget. Ini baksonya juga enak banget. Porsinya juga satu mangkok gede. Wow. Ini kikilnya. Bukan kikil sih, ini daging sapi. Baksonya berasa banget dagingnya, guys. Tapi kuahnya kayaknya kurang merah ya. Tambahin saus lagi. Cuma satu nggak ada cukanya. Kalau ada cukanya lebih pas. Ini kalau hari libur itu ngantri, guys. Karena menurut aku baksonya Mbak Nur ini paling enak di Taipei. Kuahnya itu nggak terlalu minyak. Lihat aja kuahnya itu. Baksonya juga dagingnya itu pas banget sama tepungnya itu. Nggak terlalu banyak tepung. Porsinya juga gede. Nasi burung dara pesananku datang. Wah, harum banget ini. Burung dara, terus lalapnya ada kol, timun. Sini dikasih tempe. Aku mau makan dulu. Mari makan. Gurih banget.
80 kan untuk ini. Amor. Dagingnya empuk banget. Panas. Panas lur. Bawaan. Pala. Ini gurih banget. Tangan.
Kenyang banget ini. Nasinya masih banyak. Mau nggak mas? Ayo. Lihat. Nasinya porsi gede ini, mangkok gede. Kebanyakan. Nggak habis guys. Bakso bayar. Bakso kikil 1, terus apa tadi, nasi burung dara ya, sama teh manis 1, terus gorengan 3. Lho kan mau ke Mbak Anu to, Mbak? Ora perlu aku iki. Tambahin Mbak. Gorengan 3 udah. Sama beras jagung aku mana tadi? Beras jagung biasa. Yo. Cari mati. Banyak keripik. Ini kerupuk. Kalau tambah siang itu tambah ngantri. Untung tadi aku kesininya masih pagi, pas jam 10. Jadi belum banyak yang ngantri. Oke, sampai di sini dulu videonya dari aku. Salam sukses, salam sehat untuk semua. Terima kasih.